Huriani Tuhan, na hinolonga di bagasa Tuhan Yesus Kristus, marsadani roha hita, martanya kita. Muliate hupasa roha nami tuho ali di bata nami, di bata Jahuba jala di bata para seroha na sumurung. Di bagasa tika Tuhan, di nalahu taruli hamis yan hatam, todim barbadia nama dongani, manuturi jala mamasu-masu hami, asatung mga tusi hami di hatam. Muliate Tuhan, di bagasan Yesus Kristus martanya kami tuh. Amin. Hurian di bata, na hinolonga di bagasa tuhata hata ni Tuhan, na sartu hita di bagasa tikyon, dienik maisyan epagilium di si Lukas bidu 20 sada, mamuka maisyan esada masoh maisah tuai na paupaton, tajahama odohata ni Tuhan. Dungi mamereng maibana, gabe di ida maakan namora, na madabuhon silelon na tubagasan poti parasian. Alay di ida ma buru-buru na mabalus sada, na pogos, na madabuhon dua rimis. Gabe di do ibana ma, hitutudo hatakot tu hamu. Gumodang do na nidabuhon ni na mabalu na pogosan, siyan salu nai. Aisa sudi nasida sian lobi nasida bedo di dabuhon. Alai ia paropuanan sian pogos na ido di dabuhon sasude na piniop nai ido sahakna. Dihita akadamang do dainang nenolonga di bagasa Tuhan Yesus Kristus sipata olo do hita salut manang merasa bangga molo tabereng sasahalak namora mangalun akapilian na tumas sebulu situ tutu gereja. Ibaratna dia ka pesta pembangunan molo adong akan namora belga-belga pilihan na luar biasa tanpa puji-puji dong. Bahkan di Somalna dia ka pesta ni Huria molo nunga ro akan namora tor luar biasa do talihun ingananna. Hudul di jolo, ta sambut, ta bay ni masap, ta tugu sa ima tu tempa hudul akan asing dope. Ale buhado mulo na pogos, mangalehon ima pilihan na bulon. Sudina kita ibarat na maboto, inatay manang keluarga pogos, alay ima belga dile pilihan. Toto mungkin suku-suku dorohat. Sedia ate. Mana mungkin ada no pamikiro di bagasan rohat do pikirat pati tialhon. Si panggarong. Ragam do pe mungkin na adong di bagasan pikirat ta. Adong do na pikiran na roa, ali adong do tong na pasti pikiran na dinggan. Ali ni amang dainang nenolonga di bagasan Tuhan Yesus Kristus. Di bagasan turpu jamita na sa tuhita di apala partikyano. Ditiki Jesus serak doa kasisyan na hudul di bagas joro. Pasti di bagasan ari sabat. Songon nima hasomalan yaka Yahudi. Dung sae pamuji tu di bata. Di patu panasida do pasato na kapelian. Didok di bagasan turpukon adong makan namora. Pasato na kapilian na gudam. Alay na menarik na di parwaw Jesus, na di mata-mata Jesus. Jala om managabi di patupajes pangajari tua kasisyanna. Di bereng ibana sadaina na mabalu. Pogos. Dako lang mabalu pogos. Alay di dabuhon ibana ma. So na di bagasan trupukon. Di dua rimis. Tu inganan pilihan ni. Amang inang dua rimison om mapilihan na duming na motik dan na dumingkan. Na motik na lebih ukuran kecil. Ale justru
na metode na di paroh Jesus. Umoti di parnidanya kahumaliang, umoti di bilangan, ale gumodang dia ada penidapata. Di do jismat wa kasisian gumodang do na dilehon di paropon na mabaluan. Sian na asing. Jala bahasa gabe gumodang, ala na paropon na mabalui, mangale siya na kahahurangan na. Alay anggona more di dokon, siya lubi-lubi na sidabido di dapuan. Namang inang, o mana jotima di tonga-tonga niya kahuriata, aka kota persembahan kan, doi mata bereng, madi pamasok di tangan na. Alay molo di sinagoge manang di uga muhalak Yahudi, dan boy pasatut pilih masuk tangan. Alana memang geleng-geleng do tutup na. Makana boy dibiarin Yesus madabuan ni mapelian ina nama balui do kan asing. Ale dia do neneng dohonon na tuhita. Oma naga betung masari kok situtu naik konsi parohonota, naik konsi hangulonota di bagasan ngulut tamarhite iti jamiton. Na parjolo sahali damang dainang jamiton nang pasahat to tuhita ganuk marsada-sada. Pasaton pilihan tu dibata memang dang diukur manginang sia dia gudang na. Sedia jumlah na. Alain narumikot dia dopan di debata. Songo dia do ukak ni rohat tapa satu pilihan ni. Sian yes ni rohado, sian muruk di rohado, sian gejang ni rohado. Yes ni roha na pasatut tu debata, ido na digil debata. Na perjolo sahali jamito ng pengotot wita. Amang inang sudena kita tanpa terkecuali. Iko ni mapasahatot tado pilihan na duminggan tu ado panidebata marhite-hite ka ni rohata. Marhite-hite na diojor ni rohata. Alinido ni dokod Apostol Paulus di bagasan 2 Korin bidusya ayat pitu. Ganuk mana diojor ni rohana unang masyan muruk do siya nasutar jua. Ay di halong di batado na yes roha mangalehon. Siat yes ni roha do hitam malon akapilian songo paropani. Di bagasan yes ni roha, di bagasan labas ni roha. Diojor roha na ibana pasatun pilihan ni. Dala di ibana makamlatihon basa-basa di debata. Dala di ibana makamlatihon basa-basa di debata na tung masa uli situtu naun ginalo di ibana di bagasan ngolo na. Ada sonaro na manginang udang do jolma huber kami molo apalagi mana yang pemilihan kepala daerah gudang do anggota dewan akan neng kepala daerah neng wali kota neng bupati terburjuhian dulu gereja akan tim sukses nape terburjuhian pasatu nak pilihan kan di pasahat amang ta padita seturi do ibaratna pilihan na du gereja ta hamulation na tabot to marhite-hite tangiang satulus roha dia mangon neng presiden tersudi memanangyakon amanginang ngamaraloon tuhatan ni Tuhan na didoko di bagas buku Matius ono mayat tolu irok do disi asa juppa dio asiasi unang mapola di boto tangga musya birang na nilehon di tangga musya amon. Unang pola ibarat na adong motivasi tersembunyi. Unang pola adong ibarat na iming-iming. Tapi lima dokal na asing. Pola dok kamu na tim sukses na magbigay mahatan itu di bagasan partikyanon. Molo na adong do pihamu na mangulan akas songoni amanginang. Bertobat tamu na. Dan songoni manang nang pilih si songoni na di igli di patah. Na di igli di bata uka ni rohamuna songo paropuan ina nama balui di bagasan uka ni rohana pasatun pilihan imat di bata imana parcolo na padua damang dainang nenolong di bagasan Tuhan Yesus Kristus jami taon neng pasahat to tuhita ganuk marsada-sada buasa may kumalu pilihan kita tu di bata perlu sahali ko rajumat ganuk marsada-sada parjolo sahali do Kristus di bagasan holong ni rohana di bagasan labas ni rohana di pelehon ibana dirina
Mata ibana di hapinor sila humokop kita. Dan layak sa sitong na kita. Ale ala ni asin ni rohani di bata dipilot ibada dirina. Tu sudah dipilihon. Tu sudah inang. Dako lang tu namora. Dako lang tu pejabat. Tu akan napogos. Tu akan nadangol. Tu akan ina na mabalu. Tu sudinang do dipilih Yesus Kristus dirina humokop kita. Asa gabe panik kita di rajo ni di bata. Alini sudinang jol mana porsia. Manang songo dia pe profesi ta amanginang. Ape kedudukan ta. Iko ni mapasatot ta do pilih na dumingan tu ado pani di bata. Iko pasahatot ta do pilih na tung masa arga situ tu de do pani di bata. Iko benot ta do pilih ni. Jidang adong be alasat ta amanginang. Pugos do pi abang padita. Dang gay binahula. Dang sinur na hupahat. Gelek kupe marsa do kana asin. Tapi firman ini mau mengajarkan kepada kita. Tanpa terkecuali. Maka setiap orang harus memberikan persembahan kepada Allah. Bukan soal ukuran Bapak Ibu. Bukan soal materi. Maka kalau memang kita hanya bisa mempersembahkan hidup kita seperti yang dikatakan oleh Paulus. Di dalam kitab Roma pasal 12 ayat 1. Persembahkanlah hidupmu sebagai persembahan yang kudus dan yang hidup kepada Allah. Maka persembahkan. Tapi itu sebuah kewajiban. Sebagai rasa syukur kita. Maka mulatihon. Basa-basa ni debatana sumurungi nang tajalo. Itu mengojor kita. Hanya orang yang sadar akan anugerah Allah. Yang sudah dia terimanya. Maka dengan sebuah kesadaran dia memberikan persembahan kepada Allah. Dia mempersembahkan hidupnya. Bukan ibaratnya mau balas jasa Bapak Ibu. Dan gak ibarat na balas jasa berarti itu hadang na tu silaona. Alai dalatta maka mulatehon holong ni dibata na sumur na tung masa balga situtu naung tajalo di bakasana kaparnglota ikonima tapasah mapiliat tu adupan ni dibata. Dang soal ukuran. Dang soal ibaratna jumlah. Alai soal imat bulus ni roha. Soal makam latihon basa-basa ni dibata. Iman dapat duahon. Napatuluh na manginang nenolonga di baga satuat Yesus Kristus. O taringoti masa ada cerita. Adong masa ada cerita. Adong masa ada namora. Di bagasan ngoluna sa di pasat imana do pilihan tu dia bata. Pasat ibana di pasat ibana. Adong masa dana pugus tong pasat tu pilihan. Bisa datiki marjungolu manasi dana dua. Alai na puguson masuk tu harajan di bata. Namoran down. Protes manamoran. Di do imana matu Tuhan. Tuhan dah ngadil ho. Ubal gado pilih aku siya na pugusan. Ala ibana di harajamu di beko. Au dihuponin na. Ami do ke Tuhan mengalusi namo rahira-hira. Itu Tuhan mah. Dinggad do nedok mi jelahu parhatutu. Alai selama pasaton pilih aku tu bagas joro ni di bata. Dang di bagas sebulus ni roha. Waktu umur nasoko pasatun pilihan ala nadab kerejo ho. Waktu umur nasoko pasatun pilihan di titik ke kotius gadup halak neng anggota dewa ko. Umur nasoko pasatun pilihan neng gabi ima bupati ho. Umur nasoko pasatun pilihan neng gabi wali kota ho. Jadi dang adong disediakan pilihan mi na nyojor ni bulus ni rohamu. Alia ke motivasi na salah do. Amang inang hita penjunjuk do songoni. Gudang do hita marpikir mau lo hulian ima pilih aku 10.000, jalokku masa Tuhan 20.000. Mau lo hulian ima pilih aku ima 100.000, jalokku mah 300.000. Mau lo hulian ima 1 juta, jalokku mana so. Apa sa sitong na manginang konsep si songoni dang dialomoni di bata. Iko sadar do hita nala na hujalo do basa-basa ni dibata. Naku jalo do ima 1 juta sa Tuhan. Hulio manaso. Nang jumolo do majalo ka basa-basa ni dibata. Pasapil yak.
Bukan berarti pilihan data pasai matu di bata, gabi ima uang sobok tu di bata. Mengalih manang marah, memilih akak pilihan di matu di bata adalah tak. Maka melatih bahasa-bahasa di bata. Amang inang diajari dohi tegan marsada-sada. Om nama tikina. Pasato nakapilih tu di bata. Unang adong motivasi na salah. Dan diigil di bata saluh. Amin martanya kita. Muliati upasak ruang nami tuho Tuhan. Didinggan di basam dia sini roham. Taruli hamisan hatam. Lapokan hatam mau mapargugu hami maulan akalomoni roham. Muliati Tuhan nami. Di bagasan Yesus Kristus. Martanya kami tuho. Amin. Horas madihita kedamang dainam. Tuhan mamas masuk hita.